Methang edet, imetang edet cerai kom nangji. Methang edet cerai kom nangji. Lapen non ta semepe itu makisung, khe kisung, labang suk khe kisung angdeng pen. Cepat jok nangji, buat khe kisung enal tum cini lo nile, nang pakar dak deng eta nai lo, non buat hadlang so hiti lo. Itum karbia tum, mati itum inglong so tum. Tribal khe tum koban itum. Buat hadlang so hiti lo. Cujor culang itum tong ki dulu mah kali. Lapen itu kula dihum subidun bong nang athai ta non ke sakti. Kali makalang dong tumdi. Lapen ke bordar ta itu non ladangan ta hedi. Non anta itu puja khekelang ho. Non la punjan ta. Bang map nang siri ke ilupting lah hap on ho. Nogang district. La Jones non la BJP ya tumyong se nang cari bom lang butang hedi. Nogang district se parolap ko lagi. La se la tumang ke rap tumang ke kuno pa atua kumbol capacity la son kepar ise pahang ju. Hala pu bortar na kecarai kom nang ji. Methang lori long ban cerai kom ngi akamatha bang ke pakhui lak rap tum than bang. La puso nang ding nang diko. Kali makalang di don tum di. La hen lo ilitum. La hen non bang ke ilitum bang kenali tum da chini pami lo. Amate non ja semer la so long pam long ilitum dolo mati di. La se ni likining je bang karti pading je lo. Ilitum la bang so ke mang mi pik. La se ilitum la bang so ke mang cepat chun je phan itum nilina itum phana chunini kai ke hen lo. Arji ding je lo. Itum ke mang chun ke chun je phan. Non itum nengkan tibe lang itu mah party apa 2019 suri hinira kresir cap 2019 aningkan se mahang pathek lo seta non tuning la pinning la emi selection an keh di tum am kang pi all is best kar biang long pangrum pet abut pangrum pe hedi itum result ke second position ang dei kongres panta parem de lo la ASDC banta itu mati bikok lo SDC lama je thanjok khol hela tali tuma asong mti di kata kongres tumko anne kang tang thek tiga song phang itu tuma phi bikan kok second position ang deng la MEC election se tumang ningkan phi belang ta kali magalang di dong tum di la se nali tum phan la anarji ding ke nang chuning ri la ningkan buang bong se itu mang ke councilor taripo MP ta haipo la pen non MLA ta tum haipo don la hello nilina tuman na than kang imang la se apo du kilo ke thanje tum na dulang la pen ke bang ilangani itu asik sidu la putha vai dak la da me ke tham bom tulo na la pen itu ini jasemet ke